Lemiqathango mitsha inyanzelisa ukuba isitrus ezakuthunyelwa ngaphandle kulandelwe imiqathango engqengqwa iintsuku ezingama-25 ukuqinisekisa ukuba isemgangathweni. Kodwa ukukhutshwa kwalomthetho omtsha, isitrus esuka kweli lizwe bisele isendleleni ejongiswe kumazwe aseYurophu phantsi kwemiqathango endala. So this is just really a poor judgmental administrative rule to try and protect it against the Spanish interest, which I still fail to understand because we count the season. Urhulumente waseMzantsi Afrika uthi elicandelo lesitrus khange linikwe ixesha eloneleyo ukuqubisana lemiqathango intsha njengokuba bekumele linikwe iinyanga ezintandathu kwimithetho yorhwebo, kodwa banikwe iintsuku ezintathu. There hasn't been enough consultation with South Africa, which is one of the trading partners with the European Union. Secondly, the time frame at which they are asking our farmers to consult is actually unreasonable. Eli candelo lesitrus sele linelahleko efikelela kwi-200 yezigidi zeerandi ngenxa yale miqathango. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseMpuma Koloni.